Guys, may buntag mo diha unta nindot og lami ang imong pagmata karong buntaga kay karong adlaw guys adlang Huwebes. Patubaran ko ninyo karong adlaw guys kay magstorya tag binotbot. Kung ganahan ka makapalit ani akong napalit guys, tara. Ubanay ko og i-follow dit i-share pod para daghan ang makahibaw. Giunsa nato pagpalit ani ato ang butang nagipangandoy lang sa una. Syempre, una dapat manarbaho ka. Mao na importante. Ikaduha, dapat magkugi ka. Ikatulo, dili ka pwede musalig sa swerte. Kaya ang kanang swerte manggod, di malas na. Naapoy swerte nga bihira lang yun. Nga maka kwarta ka og naay blessing nga maabot sa imuha. Tapos dapat magampo ka. Pero di sad pwede nga magampo ka nya wa kay gibuhat. Magampo ka pero nagsige kag lubog. Kasige lang kag cellphone, kasige lang ka og heart anang mga post sa uban nga makakwarta daw og mag heart ka. Di na pwede. Why mo dool nga sapi para ihatag sa imuha nga igora ka gahigda-higda. Pero makapalit ka og mga butang nga ingon ani pag vlog na. Kay kibaw ba ka naa ang kwarta sa vlogging, naa sa online. Daw usiki ang imong oras sa mga butang nga dili ka makakwarta. Pero ayaw gamita ang imong oras sa mga butang nga dili yun makatabang sa imong mga problema, no? Nakasabot ka? Una nimong buhaton, dapat di ka magdali sa mga butang. Ayaw magdali ka na kay mukat yun na. Kami bitaw sa una sa bukid kanang magdaro mi. Amo man ang hinayon og daro para nindot ang among agi. Kay kung magdali mo gud mi, maglaktaw-laktaw ang among agi. Way klaro. Dili mahuman og tarong. Nga di pod mi suluan og sakto. Nya napay usapod kasab-an mi nga ikaw di man ka pwede kasab-an. Ayaw kasab-an ka, masuko man ka, undam kag trabaho. Mao nang di gyud na makuha imong gusto. Oh, wa ko mga saba. Mao na. Dire na taman kay moadto nako. Pilagoy content ay kalimot og follow. Ha? Oh, ambi kanunay. I-share ni para makwarta ka.